songon akasi Tuhan ni malimi, maboan jumolo, pelean taringo tu akka dosana sadiri, dungi taringo tu dosa ni natoropi, ay sahali doi diulahon, di nama melehod dirina ibana, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, hodo manodangi, jala mengajari rohani akan aporsea di hatam, marhite hite tod di porbadia, saibuhai marohanami, asature parrohahon nami, marhite hite tod dimi, asatoktong gokdame rohanami, makalason hagogon nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma, gati ni patik ni debata, di Minggu Pentakosta na parjolo, pesta parjolo. Ima, sada Yohanes biduopat ayat 2. Sianon ma tadahamu todi ni debata, ganup todi na marhatopoton Yesus Kristus, naungro di bagasad daging, ima siad debata atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon naho bartu patiknai. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon naho bartu patikmi. Amen. Tabegema paduan suara guru karyawan SMK Penabur.
diuduti mah dohot kor ina Naomi.
adopan ni debata, tatopotima dosata nagodangi, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatudosan, jala amanami. Hujau hami dogoarmu na badiai, ala natargogot hami marningot dosa nami. Say marasini roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata na gabe jolma alani hami. Namate jala na hehe sian namate, nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asiro ham di hami, say patok tok madi hami roha hamuliateon tuho. Otod di porbadia pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binain ni dosa nami. Romaho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni asin ni roha, sayunak tulak hami. Saitangihon mahami, ho ale debata, ama, anak, dohotod di porbadia. Amin. Tabigema hata baga-baga di debata, taringot tu hasesan ni dosata. Isebe mangulahon akan na pinilit ni debata, debatado na mamitori. Ise do na madabu uhum hamagoan, Kristus Jesus do naung mate. Alayda daholani, naung mulak mangolu do, jala disiamun debatado ibana mangodihon hita. Hasangapon madi debata na digijang. Amin.
hatani debata turpuk epistel di Minggu Pentakosta Pesta Parjolo ima disada Samuel bidu 10 ayat onom sahat ro di ayat 10 tolu tajahama marsikat sori. Jadi songgopan nito dini Jahoba maho gabe manurirangi ho rap dohot nasida jadi muba maho gabe jolma na asik. Dungi tuat maho tu Gilgal pajolohon jala idama tuat pe ahu madapot toko laho mamelehon akapelean situtungon dohot akapelean hamuliateon iko pituari lelegna paimaon muau ro madapoton ho asahu pabotohot tuho si bahenonmu. Aidum sahat nasita tudolok Gibea idama sahoron panurirang majupakon ibana gabe songgo matodini debata tu ibana laos manurirangi ibana di tonga-tonga nasida. Jadi Roma alus ni sahalak siani madok ise do ulaning amanasida alani i menjadi gabe upama dohot do si Saul HP di tonga-tonga ni akka panurirang ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Tabigema kor inahuria.
sahati dakon ma hapor seautai songon nahi nati dakon ni dongata sahapor seaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangi dohotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana ni tubuhon di si Maria na gabe-gabe asiaton di korbadia adora soabuan ido tuhata na tumaon na bermit di panghuman di silatus na matetat pajal do ibana di hauno sila na tuat tuan waton na mulak mangolu di hari patuluhon na manaet tu surgo lahudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani isi
Shalom amanginang. Tatangi hormati ting Minggu 20 Mei 2023. Na parjolo. Guarni minggu sadarion ima minggu pesta parjolo parningotan ari hasasaur nitod di parbadia manang pentakosta parjolo. Do topik minggu jakon ma tod di parbadia. Napaduahon parhobas jari minggu sadarion 20 Mei 2023 boy mata jaha di warta jemaat. Patoluhon tikting namasa naparjolo pesta parningotan hasaur nitod di parbadia sadarion minggu 20 Mei 2023 ima pesta parjolo parningotan hasasaur nitod di parbadia manang pentakosta parjolo. Di hari Senin 20 Mei 2023 ima pesta paduahon parningotan hasasaur nitod di parbadia manang pesta paduahon di patupa sahali parmingguon ima pukul 20 WIB. Jala akakor asa mangisi di parmingguan pesta kosta paduahoni. Namangi humuse padidion nabadia. Di hari Minggu tanggal 4 Juni 2023 patoponi huriata do padidion nabadia tuakayanakon ni huriata tuakanatoras nidak dana nanaing tardidi asa Roma marguru tardidi di hari Rabu tanggal 31 Mei 2023 pukul 10 WIB di gerejaon. Laos mabuan surat pengantar sian situa wilayah nabe. Bagian napatoluhon namar bagas. Di hari Sabtu tanggal 27 Mei 2023 pukul sia WIB di gereja HKI Resort Khusus Simarimbun Pematang Siantar Sumatera Utara nunga majalo pamasumasuan perbagason anak dohot borni huriata Lukman Maradona Raja Guguk anak ni amata situa Bonar Halomuan Lamro Raja Guguk boru ni inata Nurlince boru Sinaga Nahinan sian huta Kapling Mekarjaya Jalan Punta Dewa nomor 7 wilayah Judea. Ruas ni HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya, Distrik Sapulusia, Bekasi. Dohot Orwana Yohana Winarti Siregar, boru ni amata Anju Siregar, tubu ni inata Donna boru Silaban, sian huta boru Siahaan, maaf. Sian huta Bah Kora 2 Kecamatan Panobean Pane Kabupaten Simalungun Sumatera Utara. Ruas ni HKI Resort Khusus Simarimbun Daerah 1 Sumatera Timur. Bagian B tikting paduahon di hari Sabtu tanggal 3 Juni 2023 pukul sia WIB di gereja HKBP Cibubur Resort Cibubur Jakarta di patupado pamasumasuan perbagason tu anak dohot boruni huriata Charlie Erwin Manalu anak ni amata Sahala Manalu tubu ni inata Las Maria boru Sibagariang sian huta perumahan Harapan Jaya Jalan Gunung Jaya Wijaya Walu Blok B nomor 500 Walu wilayah Jerusalem. Ruas ni HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya, Distrik Sapulusia, Bekasi. Dohot Orwana, Irafian Novarida Saraginapitu. Boru ni amata Yohanes Saraginapitu. Tubu ni inata Julinda Boru Pardede. Sian huta Jalan Lapangan Tembak RT 4, RT 10, Kelapa 2 Wetan, Ciracas, Jakarta Timur. Ruas ni POUK Immanuel, Kopassus Cijantung, Jakarta. Napapaton tamu huria. Sadarion Minggu tanggal 20 Mei 2023 di Parmingguan Arian
adong do tamu ni Huriatta Imanasian SMPK Penabur Sumarekon Bekasi. Jala patubegehon non nasida do edde puji-pujian. Terima kasih atas kehadirannya memberikan persembahan kepada Tuhan. Nah, palimahon pertangyangan wilayah. Di hari Selasa tanggal 30 Mei 2020 pukul 20 WIB di Patupa Huriatta do pertangyangan wilayah Parjolo di wilayah Jerusalem di rumah keluarga Sintuahana Pitupulu Boru Siahaan, alamat perumahan Bulak Macan Permai Blok A nomor 100 Walu. Di wilayah kanan di rumah keluarga H Tampu Bolon Boru Munte, Maringanan di aula gereja. Di wilayah Galilea, di rumah ni keluarga A Manurung Boru Siregar, alamat Jalan Melati Sada nomor 20 Walu Bulak Perwira Bekasi Utara. Di wilayah Judea, di rumah keluarga Sintuaha Sidabutar Boru Siahaan, alamat perumahan Pesona Anggrek Harapan Blok Asia nomor 10. Di wilayah Sion, di rumah keluarga A Butar-Butar, Jalan Swadaya Opat nomor 75A RT 2 RW Opat. Di hari Rabu tanggal 31 Mei 2020 di wilayah Bethlehem di Bagasni Amang J Sitorus Boru Siagian, alamat Kapling Rawa Bugel Jalan Ampel nomor 04 RT 2 RW 10. Di wilayah Hermon, di rumah ni keluarga T. Sirait Boru Gurning, alamat perumahan Titian Kencana Blok A4 nomor Sada. Di wilayah Jetun, di rumah ni keluarga R. Ambarita Boru Girsang, Jalan Stella Maris nomor 14 Rawa Bugel. Di wilayah Heprata, di rumah ni keluarga F. Hutagalung Boru Tambunan, alamat Rawa Pasung. Di wilayah Nasaret, di rumah keluarga EA Sianipar Boru Sidabutar, alamat perumahan Taman Titian Indah Blok L2 nomor 10 Sada. Nah, paunopon donor darah dalam rangka perheon na Posobulung di hari Kamis tanggal 1 Juni 2020 maringanan di aula gereja na Posobulung HKB Harapan Jaya patupahon donor darah tatangyakon ma asa boy mardalan dohot denggan. Bagian napapaton parhepengon ni Huriatta di minggon boy mata jaha di tikting saldo kas ni Huria per tanggal 20 Mei 2020 Huria dohot diakoni 250.629.292 rupiah. Pusat 5.370.200 rupiah. Pembangunan dohot perawatan 122.152.410 rupiah. Transistoria 6.125.000 rupiah. Sarana parkir dohot dalan 110.896.200 rupiah. Laos ni sosohon ma tu sude ruas ni Huriatta asa tagaran ma pelian bulan atabe pelian parmingguan virtual natapatupa di Bagasta nang janji imat tabe tu hatta ma nama masu-masu parhepengon ni Huriatta. Napalimahon ulang tahun. Torop ni ruas nama ulang tahun di mingguan 5.30 halak. Parhalado doho ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hatani debata nama do di Yohanes 14 ayat 26. Alai anggo pangodiani ima tod di perbadia sisuruon ni amai marhite-hite guarhu. Ajar honon jala paingot tonon ni do Tuhamu nasa na huhatahoni Tuhamu.
Songonima tikting namasa dihurat tadi bagasan saminggon tuhat tama mamasu-masu. Shalom.
Kami ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramuti ate-ate roha ng pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Oras madihita. At ani debata di Minggu Pentakosta na perjuloon, tersurat sian Evangelium Yohanes bidu 20 ayat 10 sia sahat 27 ujahama di tengah-tengah tak. Jadi dungbot ari di hari perjulu duk salpu hari sabat di naung sordak akapitu ni inganan ni akasisiani ala ni biar ni rohana sida mida ke Jahudi Roma Yesus jongjong tutong-atongan nasida. Jadi didok matu nasida. Dame marihamu. Jadi dung didok songoni dipatuduhom matangan na doho adorana tu nasida. Gebelas marohani akasisiani. Ala naung diida nasida Tuhani. Dungi diulahi Yesus mamadok tu nasida. Dame ma dihamu. Songo sinuru ni ame yau suruh kuhamu. Jadi dung didok songo ni mangubus maibana dopak nasida huhuk marido. Jalo habuma toddi parbadia. Molo di sesahamu dosa ni manang isi naung sesamai. Molo di pahot tamu dosa ni manang isi hok doi ido sahat inangamang na porsea di Tuhata Yesus Kristus molo jupang ari Pentakosta ikut takasdo ingotota jalaha porsea honota di hari Pentakosta ma ujak huria di Tuhan Yesus. Jalaido na tahatidak ko ganuk minggu. Ponggol patuluhon pagkatidak kono kaporsyota. Tarok kumajo ponggol patuluhon au porsea ditod di purbadia rap jo hita sada duaya. Au porsea ditod di purbadia jaladong sada huria na badia. Huria atau paniala Kristen akan abadia. Do dia sandusa, do dia kena mando, namula mangul sogo dani halma, do dia nguluan nasu. Dan mulak dobe, asa melekat dipikir do dia porsia honon, asa unang seni hati dako ganuk minggu, alai dang binoto, ulaun ditod di purbadia di tonga-tonga ni ngulu pakka porsia honon. Saulak nari di hari Pentakosta ma bona ni ujak huria ni Tuhan Yesus Kristus. Alai suku-sukun sian pada nebaru do bona ni tod di purbadia alusna dang. Ia tod di purbadia mulai adok portibion nunga adong toddi porbadia ala taha porsiai sadado debata di tonga-tonga ningulu pakka porsiota ima Allah Bapa Allah Anak dohot Allah Roh Kudus se ihok doi dang terpisai di topa debata malangit dohot tanon jela mariak-riak ma toddina. Jadi suatu ngadong neragu bahwa Roh Kudus itu terpisah daripada Yesus, terpisah daripada Allah Bapa. Alai ikon hapur siahonota, hati dangonota itu adalah satu kesatuan. Asa mululahu mangetusi tod di porbadia dang boy cukup holan literasi manang hata-hata laho patorak kuni
ala tod di purbadia dang bui idaun secara kasat mata. Roh Kudus tidak dapat dilihat secara kasat mata, tetapi Roh Kudus itu bisa dirasakan dan diimani. Jemulu tu sekolah minggu najarhon au mandukun amang apa itu Roh Kudus? Diroko majo tiup majo tangamon nyobus boy do idaho angini dao ale boy do rasa ko boy mulu tu sekolah minggu mulu tu naposo bulung do to di porbadia mulu di do inong muho ikom mulak ditoru ni jam 11 mulu mulak ko ditoru jam 11 tepak waktu di sima to di porbadia mangula di roham alai mulu di lao si hodi gabiliwa di atas jam 11 tak to di porbadia be mangula di ho nama roh halus peido mulu tuakan tua-tua di jamitama do to di porbadia kamanginang Tod di porbadia ma nama ngaraja-rajari napa dimu kamu ro siap bona pasogit tulua Jakarta dan ngadongi buat tamu manangaha alai si kok pangulau muna ditutur-tuturi ulam ada mulu supir na berjuma perjolo au kepengmu padimu dimu ma tuhor jabum tuhor tanom tuhor mobilmu sudi ulau ni tod di porbadia ale dirong na sulon tadi perbadia adong jabatanmu ale korupsi ho tonggoro halus namiyad disi adong ripem sada itabeho gabe dua roh halus domiyad disi adong gona songoni dang adong lahu boto behita mabotoy jala nuaing asalam takas panguhaluta taringot tuari pentakostau ia tod dini debata dang mula-hula ki dilehon tunatinoppa sehelido dilehon debata tod dina idama panopaon ni halak na perjolo di portibion imasyadam diulus sodo ruah dohok nepes siat tanolia do dung dio buso todinai gabe mangulu marpino pari jalasa manuat tu generasi ta doho tu generasi lahu mangibu seheli do tod di perbadi asa unang adong madokon mula hulak setiap pentakosta roto di perbadia dang ya tod di debatai wala sorak kita siap bortian ni dai nang hipasa hatunuai tod dinai mian di bagasar rohat ali adok paraloan ala dung mada butu dosa si adam na perjolo kadang tod dini debata naung dilehon na itu hita dak taului saya gyo dagikta saya gyo pikirata alomok kudo dang suara ni roha doho suara ni todita tatangihon ido ubahe di pentakostal diodol hotus di ruas di KBP jakkom ma tod di porbadia lapatan na igok ma tod di iya dong di ho jakkon unang tulak unang lomo-lomo medala di ngolum jakkon saluhu na ulaumu tangihon suara ni todin loho tod di porbadia mangajari ido na di suara jala di bahe maturpuk Johanneson waing mga rata-ratai hapor siyauta. Dung dibunuh halak Yahudi Tuhatta Yesus Kristus. Sampai dipersilakon mati. Dung manai tu surga ibana di hari patudu. Akka sisian nai na adorangi rapak doh Yesus ditikinguluna secara fisik tak pola mabiar binasida alarong guru na dok Tuhan nama dongani doh mengajar-ajar alai dung merujung tuhatai nakok tu banua gijang di hari patuluhon adong masa-masa kekosongan mabiar nasida tahutan
Bisi be guru si hutonon, isi be na mangodingi, isi be na mangajari do manitur-nuturi. 10 sada sisiani asing ni si Judas. Ala ni biarna, ala hatahuton, dang adong be na mangajari. Maragu na sida, yang dililili hak jauh di huci mapitu ni sada bagas di Jerusalem. Dung di huci ala ni biarna. Roma tu hatta batu duhon dirina tu nasida. Tio matangakon, tio maadorakon. Ado labatan di turbuko. Mulu de bata. Tu hatta Yesus Kristus. Dakya bui dibatasi oleh ruang dohot waktu. Dak raja kita tod di porbadia, alai balik sa tod di porbadia do tuk mangarajai kita. Di paposibana do rohan nasida, ida matangakon, ida madorakon, unang mabierho dukkoni lasma rohan nasida. Alai nagabe refleksi di hitan wa. Sian ayat 10 sia. Ahado biar di rohatan wa. Mulu nama rumur 55 tahun ngamba biaron sutuk peciunan nona hama ulaon ba modo hodok ma ulu gabe struk lo kanasi. Kan ido. Mulu akaina mabiar don beh 40 rupiah ngaruban. Kan ido. Mulu akka marumur 60-an magudang geleng tang marna sohot kanido akan ang marhasohotan mabiar dang margeleng nga mabiar dang margeleng ale tonggo gudang mabiar margeleng tabayakon mabiar dang margeleng ale tong adong mabiar margeleng mabiar dang karejo mabiar. Oman waeng nadong di tonga-tonga di nguluta. Alay tayo ma, mulu pabiar hupe hita di tonga-tonga di nguluon, kudang dampak negatif ma, daktabo to mangalakka, dang boy jupakta elus di nababiar hita. Balik sa, mulu sadok pabiar na di tonga-tonga di nguluon, tonggo bahaya. Ay boto lobang atar jurang gumuseng mersara 10 meter lopak maina daung biar lopak ba mati kan itu nuaing buhado kita laho menetral hon di bagasa bisu nasihat debata perlu adong roha biar alai tonggo dang tikos mulu sumabiar adong ko dampak ni sa duhuk na mampa. Ayang gusto mabir wak kamat taut wak kenata, bedi bu merjaya bu harapan cayaw. Habis dui di meja perjalanan. Hido. Habis tu. Ayang gusto mabir wak kenata tua mata, baru dulu orang keempat. Tani do. Ang gusto mabir rogelek tu na torasna, dang jupangi. Akaragami cita-citana. Anggu sumabir do ruas tu debata. Boharo Jepang ni pasu-pasu haluau nasihat debata. Ikon adonggo rohabiar. Alai unang rohabiari mabahek kita dang mangalakka medalani ngulu. Ido na di popos Yesus tu sisian. Mulu se mabiar rohamu di huci hamu piton. Hape nga usai hotod dikutu hamu ikom marbarita nauli hamu alani batuduho madiriku tio tangakon tio adorakon las maroham haruarho sian habiaramu lahu mangulaho lomokku ido na di papos debata di Pentakosta alani suatu ngadok kita mabiar gabe dang mula-ulaon alani mabiar gabe dang jupak tiur ni roha lo pikiran asa dia inangamang roha biarmi disima boto otak dari kepercayaan kita bahwa Tuhan sendiri yang akan menemani, meneguhkan dan
mengajari kita menjalani hari-hari ini. Na mangihut inangamang na dihaholong itu hatta Yesus Kristus. Dung dipahok Tuhan na sida. Unang mabiar hamu, haruar hamu sian akka penutupan-penutupan hati. Akka roha-roha biar. Iko borhat tamu. Dung didokon songoni diobus soma. Totina. Ima di ayat 22. Jadi dung didok songoni. Mangobus moibana dopak nasida. Hukuk madidok. Jalo hamuma tod di purbadia. Nuangin ang amang nama jalo tod di purbadion ikotong go hitara marsyajar. Adong nuangin nga kapangajarion di portibion tarengok tutodi. Buido dohonon akan adigo hitodi malo marhata sileban hata naliban. Tak kata silabad dah. Hata nalibad do parhataan na asing. Parhataan na asing. Mulu adong diberek kamu dongan keluarga. Topu dang dia tu si hamu parhataan na. Diba digohi tod di ibana. Ang gue nga pasti tod di berbeda doho tod di penipu doi. Alana dia dukku risi-risihi taringot songo dia do kriteria doho karakter nago todi ketika Tuhan memberikan roh, orang yang menerima roh sadar taksir siaron. Dia mengerti bahwa roh itu diam bersama dia. Idama jamita partangnya si Saul naga berraja Israel. Di useho si Samuel minyaki tu si majujungna sadar dubana. Jela digohi tod di ibana sadar dubana. Na padua hon kisah para rasul 2 ima bonani hari Pentakosta. Hati hasapulu sada murid lahu majamita sadar donasida majalo lidah api sia surga marhiti angin ribut yang kencang. Gabi boy ma si Petrus marbahasa Ethiopia, marbahasa Spanyol, bahasa Makedonia. Lapatan nak mulo todi di bagasan tiur ni roha pikiran dak kulum. Mulo nago di bagasa todi laho mabahe jolma lem mangetusi dang lem bingung jala dang merasa orang yang berbahasa itu lebih menonjol sian akana asing dangi. Aido banari hari si Paulus di Korintus. Di jemaat Korintus mana gudang namar hata liban, sada Korintus 14. Orang masih Paulus ni boto do. Tumakot do 5 kababa do konon 5 perhata do honon alai de tusi situan na toropon. Daripada marlok salok sa gabi bingung. Yan depan. Dia 10 sia. Tumakot do 5 kababa do kono turwas dami madihamu dai madihamu letusi hamu daripada sajo marjamitai apa dang detusi apa lagi marbasa siliban bla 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 do akan asing tang mangetusi ima cirina na macalo tod di purbadia alani de molo tu ngadong di bigi hamu di do nasida manang di do koportibio na di gohitod di hamu madong aku madokon udah nalipedoi mangihuton berita nauli mulu jolma na digohi todi patiurhon pamikrion doho patoguhon hapor siao bukan untuk pagolapon doho membingungkan ala todi purbadi behulakom dang marsangga sanggaro isi diusehon loho doi ale-ale ni dosa ulu ta tulak debata. Na mangihut adong kotong madokon portibion. Molo jalma na gaw hitodi. Walang martangi yang ibana adong buy malum di bahen. Muli bana martangi yang malum, muli bana martangi yang malum. Gabi di pamek met ulaw ni todi.
Ulau ni todi dada hola pamalupon. Dala hola tu sasahalak. Ala itu sudido. Berarti mulu nasongono do ba piga ni tanyakon sudah melu mampu namo mati. Berarti nang digo kita di kan di rumah. Hamu adong ko netanya ko kamu melu. Hamanginang manang namati do. Bahasa serius sih sama kata itu dia. Ala nau mengklaim orang yang dipenuhi Roh Kudus ketika dia berdua sembuh. Ala na debata dak kiadang adil. Tu suri do di pasahaton. Tak tu marsa sahala. Tak kola tu pastor doh tu pendeta da tu suri. Itu teh benar Tuhan. Alani do mulu tu ngadong na meklemi holan na boy manang yakon jupak kemalumon ido gohi todi udok ma tonggo podana lipedi. Makanya di konfesi HGBP dalam iman pengakuan kita adong madok kosongonon tatulak do poda atau pengajaran yang mengatakan kalau ada orang yang sakit cukup hanya berdoa. Cukup hanya berdua, tatulak doi pengajaran salah doi. Mulu marsahit merubah ma ido ajaran di kompesita. Adonggo uji klinis. Mulu mordo ngatong migren, badonggo bak migren beinum ba. Anggola martangyang molo melumi, jaladang melumi. Apalagi naik gula tibo, martangyang mabudi. Anggodang kolaps, dukoni tos mahosana. Jadi Tuhan itu sangat memikirkan semua dengan benar. Erong menekan, toy mangasah tangi yang maunak pola merubah. Anggui hamu madong aku tong majami tau, poda nali pedui. Dilehot debatado tod ditu dokter, tu para medis, wado mengeremon. Aso nang semigren akan itu tuon iba mau ba, iba mabodrek kaniro, lo akan nasi. Mulu tu akka na penyakit gula iba mek permen. Tahun 50, tahun 500 gram. Itu benar-benar roh Tuhan yang mengajar mereka untuk mengukur batas kehidupan di manang na gula di badan di jol. So kondat tari seda kami ison dari Kamis di marfisioterapi kan. Laho paluru cutang gurungin anak di huriat tak marga pajetan anak situat do. Perlu do molo tulu jopo hudul babalos matok tulu jong ninna. Berarti kos duduk pikir-pikiri. Asa posisi tanggurung lurus. Dengan tang gabi membungkuk apalagi duk pacik kamu gabi buti bahaya do. Baru kesimbangan di tangape ikon ukuron ninna itu benar-benar dari penelitian dan dari hikmat yang diberikan Tuhan untuk membantu kesehatan kita. Perlu doi, sangat perlu. Alana todi purbadia tak kaya dibatasi ruang banyak banget. Gudak kian nah diajar-ajari tod di purbadia di tonga-tonga ni uluta. Jadi unang ulu hamu porsia to ka pangajarion di Portibio taring tutod di purbadia. Alani do di dokod di sada Johannes bidua pa sada. Ina ngamang ujilah setiap roh. Maka na mulu ruasnya HGBP sangat bebas do merjemi tepat di Silaban lomo mudo memutihi dia nati kos merhiti haporsya muna na hujamita. Merdeka, bebas, dia tahu apa yang dia pegang dan diimani. Iman nak posisi muna na hudul di bagas joro. Uji setiap segala roh, uji segala khotbah, uji segala perkataan. Itu semua berlaku untuk kita semua. Takulah Tuhanmu, itu apa berlaku. Allah dia sangat dekat antara Roh Kudus, roh halus nah udah konakan. Antar ulu do hera mirip di baik. Ikumar di uji segala sesuatu, uji segala sesuatu. Apalagi ulu do hida marnonang di labo, ima damang, ya doa mernipi, jupakku Tuhani minna. Ali sutuk sogoro hamuna namar cerita odah napati koso pamikirion doho poda tarengok tu sidua. Isi hamar ni bido Tuhan. Itu dahamu arwah. Pisik na. Adong nama nada.
Haliulu marcerita songoni sipata ilapo dia kapar sauran. Udok ma. Tak terus rode bata berhitini. Adonggo piga-piga di tonga-tonga ni Alkitab taon. Narode bata marswa. Si Musa takas li mulu rope ibana pandangan na tang holat tu pribadi. Alai untuk komunal, untuk masa itu dan masa yang akan datang mulu rode bata. Adong pewah kuya si Yohanes, si Daniel, si Hezkiel. Ketika Tuhan datang bukan berbicara hanya untuk dia, tetapi untuk halayak ramai, untuk ke masa depan. Tapi na marceritaom jupakku Tuhan ina holat tu ibana do. Berak cemburu iba, holat tu ibana ro. Cemburu iba dah. Dabu mo holat tu horo. Asa logis kita lahu marka porsiao. Jala mulai dok kosong ni. Isi na bui mengkonfirmasi na toho debata na Jepang ni. Tanga dong. Siapa yang bisa konfirmasi? Hanya dia yang bercerita. Makanya uji segala sesuatu. Uji. Mana tidak. Kalau na debata takya ibana. Bui dikuasai pemikiran di Joma. Dia yang selalu menguasai kehidupan kita. Alanido inangamang na dihaholong itu hatta Yesus Kristus. Beta mahita majak kotodi. Bohado jolma na majak kotodi purbadia imanuayeng ulauta di minggu Pentakostau. Ala na majak kotodi purbadia. Say jumulu doon lahu patuduhon holong ni rohani di bata. Takkagyok di daging. Ala na dibatasa diri marhiti tu hatta Yesus Kristus. Dirina mudarna ido dileo tua doh Tuhan. Dia selalu menomorsatukan umat yang dipilih. Makanya disiawan hosana. Jadi nuaingon mulun atau hodo hitago todi tarida meisian holong ni rohatta. Holong ni rohatta turiat taon. Holong ni rohatta tulungan saripe, holong ni rohatta tulota, holong ni rohatta tuakka pardongan otta. Anggo sutarida doi berarti taalo do toddi di tonga-tonga ni nguluta. Ale mulu tarida doi tutu si tutu toddi ni di batama na mangula di bagasar rohatta. Napa dua hong? So dia do jalo manago toddi. Dia akan selalu melawan perbuatan-perbuatan dosa, perdagingon. Tamak doh akan asing. Ikonaloni do pengajaran-pengajaran ni menawarkan tentang kedagingan. Dia akan melawan itu. Hawa nafsunya akan ditinggalkan. Tidak ada si Saul. Jolma biasa dung mangulai bana kadirokok gabi jolmana asing ibana ninna. Dia menjadi baru ketika Tuhan memberikan rohnya kepadanya. Hal-hal kedagingan Saul tinggal. Tetapi ujungnya cerita Saul, ketika dia tidak selalu menerima roh Tuhan, Tuhan sendiri mencabut rohnya dari Saul. Dilihat tu si Daud. Jadi, todi ipe, buido butuh di batas yak kita, mulu saya tulak akka pangajarionna di sanduberit. Si Saul buktinya, roh mencabut rohnya daripada Saul dan diberikan kepada Daud. Alani suatu ngulu kita menulak todin debata. Jakon, saya maparjulo hasiholi. Itong-atong ni rohatta. Na mangihut, akka naong digohi todi. Oma uno di jemito dia perpudion. Molo di sesahamu dosa ni manang ise. Naksesama. Molo di pahot tamu dosa ni manang isi. Nahot may. Molo kolal literasi songlot taida. Sehera marwaso do hita pahot to dosa ni donga. Ape molo oldolan liturbukom bahwa orang yang dipenuhi roh Tuhan dia akan mampu mengampuni
melihat pengampunan Tuhan yang sudah diam dalam hidupnya. Tak tu ulut nih. Dangi fokus na mulu pahok dosam gabi berdosa mo dangi. Itu bukan firman Tuhan. Alai berupa peribahasa doi di bahet Tuhan. Mulu naong disesahamu dosa ni manang ise. Nak sesamai. Alai mulu di pahot tamu dosa ni manang ise. Nahot mai unang fokus na pahot tu dosa ni zolma. Ala na Tuhan belgado holong di rohana. Alai fokus ma sesama dosa ni rohana. Hatari dan nagok tod di doi. Aleo manamol. Molon inang amang alusia mujo. Molo manesa dosa ni rongan. Maol. Ang gubuy do ita masih sa dosa. Banga sudap. Ngado honon muloro tu huria tu gereja soolak suhari beribu tak pula keribu buhin situ do pedita kan itu. Tak pula to. Alana tak pula si paturiobe. Yang tuk ture. Alai kan nama si buan macam ado yang nama sa di tonga-tonga ni hurio. Lapatan na adong karakteron, adong pribadion do akan asing. Imana masa? Ada ditawar turpukon, tusu di. Molo di sesahamu dosa ni manang isi dak sesamai. Unang ingot mulu di pahot tu dosam ngaitor dibuat to di si huaso ni debata ala Tuhan do debata na tuk pahoton isi na marsala dohok na sumarsala di tonga-tonga di mulu. Ala ni mulak mahita te minarma buhita jela mulubu itu tad depan ibai maju panitia pesta hasa sahur itu di Purbadia mulu pasca kan ok panitia mulu Natal aro kenaikan sipata nggak mulai melet dangan dong beto tapi Pentakosta belum Pentakosta bedi yang merpanitia ke bipion auto kritik do tuaun do tuham gebe horan natalitikos laksi pesta hono saya hera wala Pentakos ahai hora paskai natikos si pesta hono tapi hasa sahur itu di Purbadia itu adalah pemenuhan karya keselamatan di debata alana dangna gebe ditadikot debata hitadung mana ibana dilehot do dina madokon audo mamilit tamu jala audo mia di bagasak kamu ni debana do di Yohanes 10. Dia tidak pernah meninggalkan kita. Alani basirius me hita makkaporsiono. Baadi ba madokon nati. Unak kolan Natal berpesta. Babulubu ita bajo kue pesta hari asa sarto di Purbadia. Ini batet dahon. Mulu bereng akaina di son marna merah. Itu bukti isong lang katak tao. Aliaong naping atar mirip-mirip may unang gabi moro kelas ni rohamo. Tapi kirhum may nangit-nangit apalagi nama lewat roha aktif di Huria. Bisa kita rayakan Pentakosta hari ke-50 hari hasa sahur itu di Purbadia menyatakan bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan kita, bahkan Dia diam dalam napas kehidupan kita, membimbing mengajari kita, dan Dia akan selalu menyertai kita sampai akhir zaman. Amin. Bertanggung kita. Mau lihat tema Tuhan, ihatam na pengutuk kami, asono mabiyar kami madalani ngulong, alat tordimi mian di bagasan rohan ng ati-ati namin. Say perbisuhi jala ajar-ajari mahami, lahong mangida, lohok mangulahon, akka ulaw na dinggan markitin na digorahot tordim di roha na puso-puso na. Asa margugu kami mangulahon lomo ni roham, jala margugu kami mangalo roha perdagingon namin. Terlumobituk kami masih sesadusa masih jakonan patuduhon holong ni roha na unusia honom merkiti anakmu Tuhan Yesus Kristus naing mahami sa luhut na napungo di son masih haholong at di bagasako pasidikon rasa egoisme roha hadirion walahura jumi hami molo soho mian di bagasar roha namin daktuk kami mangulahon alani pakot sa luhut na haporsyaw ni ruas ni Huremon jala hatamo totong mangula di bagasar roha namin naso hea di tadikok ko kami
Nangpe maol dala kubulut kami. Nangpe akka pangiduan nami dang jupang gope sa tutikyon. Nangpe hahipason nami dak tusikok na dope. Lai huka porsehami. Todim totong. Mengajar-ajari. Menghibur doho maparguyo kami. Manangapi na hubulut kami. Hodo Tuhan natuk dongan nami malua sian salubutnya. Pasu-paswak kaulau ni amanami na nami. Pasu-paswak kaya anak kona. Ajari salubut na kami na pungudisong. Alaho mangulaw nami. Saya jumulo totok kami. Manangihon. Doho majakon hatami. Asa mangulaw kami hatami managabi ujan. Diganuk ngulu ng ulon nami. Pasu-paswak kada danak. Nanuayang duksidong mga dupiak kaujian dia kanalaho tu perguruan tinggi matukan na maperbisuhi asa Jepang akasinakap ni rohana marulupulup daging dohotor dina dia kanalaho naik kelas tutong manasida di bagasan ibur-ibur magurang jala martaba umurna lahu madapo doho madaya kapar binotuan na tumibu dope jala dia kanalaho pasiduk ko parsikolana urupi jala batau nasida asa mangasa hoko tuk nasida pasidukon akka parsikolan. Lutung adong ruas munanuang di bagasan parsahiton o matuhan napahotok ka porsyon na unang madili ala ni akka parsahiton doho na masa di tunga-tunga ni ngulungan. Alay si juju todo pang ala tinggil doho laho manangihon na masa di tunga-tunga ni ngulungan. Ali amang pardinggan basa. Lahu mulak kami siap bagas joromo mabuak katamon. Lahu marbarita na uli taringot tukwason ito dim. Tungurupi jala parbisuhi mahami. Asa tuk kami madjami tahoni. Marhiti parangi. Pakkatayon doho papainan nami. Tubagas at tanga mamatuhan upasat tami tangyang ililit namyon. Marhiti Kristus Jesus doho parsoran ito di porbaria. Amen. Inangamang mga tatangihon. Atani di bata. Tapasah mapiliata sianias nurohata mared di mahita. Sai burun
Katangnya koma piliata diadupan ni debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di benua gijang. Hodo haroroan ni sa luhut celehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Kupasat kami masian na nilihom mitu kami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hu perhasiak kami pilihanon. Pati bulhon harajom di tonga-tongan ni huriam dohot di portibion. Buhay maroha nami marhiti-hiti tordim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami, nasotara sabnugudang ni silehon-lehom mudi hami, todim na badiay di lehok ko tuhami jolma, sumonggopi hami na leyaw. Naumargaido di lehok ko tuhami, jala gumudang doi siya portibion doho siyan pagkisina sudi. Ope mauliate marohan nami, jala pujon nami maho alan ni sudi habalgaon doho tamuliom. Nau pinapatarmu tuhami, selehom matod di purbadiyai tuhuriam, akan na ulo mangihuton Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, saya diajari, dirajai, dipatiur, diperbadiyai, jala dipatotok kami mian di berita naulii. Ali tod di purbadiya, saya pasada mahuriam na pinapungupungumi, asa masih juluan jala masih haholongan songon akar ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai sodangi jala pati rumahami asa hutad dahami akadusa nabalga doho na mekmet si pasidingon nami say buas maho manesa dosa nami asa lambadia jala ibaru hami ganupari asa tarbahek kami saur di bagasan huria nabadia na sasadai sayodihon jala padumu hami tu amai asapos rohanami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Say tabay silehot tuhuria asalam gadda torop niyak kaparbarita nauli dohot pangajari dohot para siroha namamaritahon habal gom di portibion. Say sodangi jala pasu-pasu sudi parpunguan di halak Kristen di gereja di parsikolan nang di bagas nabi asa tahu nasida saur tu parpunguas sugut saya sungguli akka natarpudom jala pargugui akka nagali saya songgoti ma akka naneyang dohok natakang marroha asa ditinggal hun nasida hajahaton nabi saya parrohai akka nabujuk marroha jala apuli akka namarsak dohok nadangol asa unang di rupa-rupa portibion akan na manguliho. Say tatak mana targugot dohot na pinaburu-buru ni halak. Ala ni haporsyaw di Tuhan Yesus. Say ajarin na sida maralus. Jalamiyam maho di bagasan na sida. Say ramoti mapikiran niyak kapanggonggomi. Panguhum doho akaraja. Asa tigor uhum na sida. Jala asa dihabiarin na sida ari paruhum asugot. Say patugu haporsyon nami. Asa totong huingot tami naung sesa dosa nami jala buanom mo hami Tuhang uluas sugot say sungguli pakrimon na mangulo di hami asa po sorohan nami nang malake dagingon panguluom mo domuse asa masuk kami marnida debata ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama nami na di banua gijang,
Sai pinarbadia maguarmu, sai ro maharajaonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongon, sungon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hangudua siapari. Sai sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Punak kami tugi hutu pangujunan, palua mahami sian pangaku. Mula mahamu di bagas sadami nasihat tuhatai, jalo hamu pasu-pasu nasihat debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mau. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur homa damena tutodim. Jadi amang inang saluhut nami parhalado doakan na marhubas di minggu siangon pasaton. Selamat hari Minggu Pentakosta na parjolo marihita. Oras. Masih jalangan mahita. Eh?